Hello mis jugadores, hoy les traigo un nuevo video. Bueno, aquí yo tengo pues mi llaverito y traigo mis Labubus que a mí me gustan mucho, y es este, y pues también es este está sentado y este parado. Este está parado y este está sentado. Y obviamente yo colecciono sus bolsas. Y bueno, hoy vamos a estar abriendo uno de estos tres juguetes. Pues me cayó uno. Entonces pues vamos a estar abriendo. Se me cayó este. Este es una mini muñeca. Este es uno que me puede tocar de animalitos. Me encantan los cuernos. Y este. Bueno, entonces vamos a estarlos abriendo. Yo creo que vamos a comenzar por la mini Barbie. Bueno, entonces voy a ir por agua y ahorita regreso. Ya regresé y lo serví. No me pregunten por qué lo serví en uno de estos de basura, pero bueno. Yo, miren, hay una rosa, dos moradas, una turquesa, una azul y una amarilla, que ya vimos una en otro video. No les quiero spoilear qué muñeca me tocó. Esperemos que no me toque la misma. Entonces, pues vamos a estar abriéndola. Y deseemos que no me toque la misma para los que ya vieron en el otro video. Bueno, ya la saqué. Es que está bien bonita esto. Es que a mí no me pueden decir que esto no es tan bonito. Yo me muero de ternura. Bueno, vamos a estarlo abriendo. En el otro video no me di cuenta de que tenía unos puntitos aquí que te indicaba por donde era más fácil abrirlo, así que pues me confundí y no lo abrí por ahí. Me lastimé. Esperemos que no sea la misma, por favor. Por favor. Deseemos. Deseemos todos por los Labubus. Bueno, voy a hacer la bolsudita por aquí. Y así viene la muñeca. Es que me muero de ternura, son como las mini Bratz. Me da hermosura. Bueno, aquí les voy a intentar enseñar qué muñecas hay. No sé si se puede ver bien, pero aquí hay muñecas. Y yo quiero que me toque una de las dos moradas. Bueno, ya sacamos esta. Que esperemos que no nos traicionen y nos toque pues otra. Que nos toque otra y que no nos toque la misma, pero desembolsemos. Y aquí tenemos este envasecito donde nos indica aquí la raya hasta donde lo llenamos. Vamos a ver si nos sale todo un caos esto. Si la tiene. A mí me faltó, pero no importa. Después vamos a meter la muñeca. Vamos a hacerla bien. Y ya que lo tenemos,
devolver. La bubu. Vamos a estar devolviendo. Y bueno, pues si no han estado, pues no han bien visto el otro video, vayan a ver. Se los sugiero, por favor. Se los sugiero de verdad. Esperemos que no toque una de las que quieran. O una morada, o la turquesa, o la azul. Pero que no me toquen esta misma. Que no me toquen. Bueno, pues entonces yo aquí ya tengo preparada un envasito donde voy a echar este polvito. Que me toque el azul, que sea, pero que no me toque ese, por favor. Vamos a estarla viendo. Y vamos a echarlo. No huelen esto. O sea, no huele, pero... Frijoles tacos. A ver, vamos a echarle más agua porque no se hizo bien. Vamos a echarle tantita esta.